Gooden Owent aula. Daut wia mau sea offen. Gooden Owent. Daut wia to hieren. Dankscheen. Jie sent, heet junt aula welkom. Ekj frei mie fa aul junt, dee rutjekomen sent, aus Jast ooda tus hia. Ekj see, wie haben schoof Jast von Indian Creek, Little Belize, von Blue Creek un von wua noch, weet ekj nich. Oba aula hartlich welkom. Wie woaren Jesank haben von Kowei Team. Un ekj woa een poa Varsch läsen ver daut. Un dan hia daut woat Peter Baumann ons een Testimony metdeelen un hia daut von Dietrich de Message. Reema Kapitel 14, Varsch 7. Reema Kapitel 14, Varsch 7, 8 un 9 sajcht: Kjeena läft fa sikj selfst un kjeena stoaft fa sikj selfst. Wan wie läwen, läw wie fa däm Harn, ooda wan wie stoawen, stoaw wie fa däm Harn. Auf wie läwen ooda stoawen, wie jehieren däm Harn. Dit es, wuatoo Christus storf un wada toom Läwen kjeem, daut hee äwa beid, Doodje uk Läwendje, Har sennen kaun. Jesus es Har äwa de Doodje uk de Läwendje, un hee es Har äwa ons aula hia. Un daut sent wundavolle Vespräakjen, waut wie doa haben. Lot ons noch oppnämen toom Jebäd. Himmlischa Voda, wie danken die, daut wie kjennen wada toopkomen. Wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die fa aul dee, waut doa wellen sent, een Deenst to doonen un dien Wuat ruttobrinjen, waut sikj brucken doa von die. Un ekj froag om diene Leidunk derch disen Owent. Ekj froag, daut dien Jeist mucht Dietrich fellen, daut de Wieed muchten bejeistat sennen un daut Peter Baumann uk, un uk daut Jesank, waut emma hia väajebrocht woat, daut et mucht von die jeleit woaren. En Jesus sienen Nomen, Amen. Es june Tiet. Okay, wie wellen hia twee Leeda sinjen met junt toop. Wie heeten junt welkom opptostonen, met een vollen Hauls met to sinjen. Daut ieeschte Leet sajcht: Wan de Dach es dunkel un diesta, un de Chor sajcht: Jesus es de Maun, waut aules doonen kaun. Woa wie daut vetruensvoll sinjen. Wan de Dach es dunkel un diesta, jo, dien Hoat es soo bedrekjt. Wan du die feelst vediestat, een Jebäd aum Himmel schekjt. Jesus es de Maun, waut aules doonen kaun. Lot am sienen Wajch, dan hee deit aules rajcht. halpt die met aules dreien. Jesus es de Maun, waut aules doonen kaun. Lot am sienen Wajch, dan hee deit aules rajcht, jo, hee woat dee seenen, dee sienen schwaken Kjnee. Jesus es de Maun. Mien Gloowen faust ekj buen kaun, aun daut waut Gott fa mie jedonen. Gott hent am aules unjajescheit, Jesus, de eewja Steen besteit. Wäa disen Steen gaunz faust vetrut, dee haft opp kjeenen Saunt jebut, dee haft opp kjeenen Saunt jebut. Aul miene Hopninj kjemt von Gott, ekj kjrie en siene scheene Jnod. Ekj kaun opp sest nuscht mie vetruen, bloos länen aun mien Harn auleen. Wäa disen Steen gaunz faust vetrut, dee haft opp kjeenen Saunt jebut, dee haft opp kjeenen Saunt jebut. Sien Bloot, waut hee vegoten haft, beschitzt mie von de Sotons Macht. Storm, waut rom mie kjemt, hool ekj mie faust aun disen Steen. Wäa disen Steen gaunz faust vetrut, dee haft opp kjeenen Saunt jebut, dee haft opp kjeenen Saunt jebut. Wan Jesus kjemt en Harlichkjeit, no dise Welt voll Noot un Sind, siene Jerajchtichkjeit auleen, woa ekj met disen eewjen Steen. Wäa disen Steen gaunz faust vetrut, dee haft opp kjeenen Saunt jebut, dee haft opp kjeenen Saunt jebut. Dankscheen, waut soo wiet, doa wia aul saten. Goodenoabend. Dankscheen fa mie daut Väarajcht noch eemol wada to jäwen, daut ekj hia kaun met junt toop sennen. Daut haft werkjlich aul sea scheen jegonen. Wie haben nu jo eenen grooten Säajen aul jeläft. Un ekj mott Gott bloos werkjlich Dankscheen sajen fa daut, waut hee deit en de Welt un fa daut, waut Menschen sikj roopen loten von am un daut doa soo väle jehuarsom sent, daut Gott daut beschekjen kaun, waut hee well. Ekj weet nich, hia sent veleicht nich aule jewast, dee waut mie veleicht noch nich ea jeseenen haben, jehieet haben von ons. Mien Nomen es Peter Baumann, wie komen von Bolivia. Miene Fru es Anna Baumann, wust du mol oppstonen? Ekj jleew, doa wellen mea Menschen wellen noch seenen, waut eene schmocke Fru ekj hab. Sie es sea brow met. Wie haben vea Kjinja, sent aula befriet. Twee Junges un twee Mejales. Un wie sent aul jesäajent worden met een Grootkjint. Daut wia 2 Moonat oolt, dan fua wie wajch von Tus. Waut jleew jie? Schauft daut goot? Soo, dee saul 6 Moonat oolt sennen, wan wie trigj no Hus komen, dan jleew jie, woat daut schaufen? Wie misten een Deel, daut ieeschte Grootkjint to haben. Wie haben daut bloos een bät kunt hoolen. Un nu sent wie aul wajchjefoaren un wie sent fa 4 Moonat opp Reis. Soo, wie freien ons sea un wie wudden daut onmäajlich kjennen, wan jie ons nich soo unjastetten deeden un biestonen deeden un emma wada sajen, wiels jie von junt uk mea de Mol wäa sikj sea tieren deit, wan dee daut hieren, daut wie 4 Moonat opp Reis sent. Oba doano saj jie wada hinjaraun, sea fein, mucht jie jlekjlich reisen. Dankscheen fa ons emma wada unjastetten un Moot un Krauft jäwen. Ekj hab hia aul eemol een bät jerät von mien Zeichnis, waut ekj hab beläft. Oba ekj mucht noch een kjlien bät mea sajen, waut onse Oabeit daut es. Wie sent aus Diakonen jewält un wie sent aul 3 Joa em Deenst. Opp Enj von dit Joa sent wie 3 Joa em Deenst, waut wie gonen aus Diakon. Oba wie feelen emma soo, wie haben daut aul fa 10 Joa jedonen. Soo haft nich een werkjlicha Unjascheet jemoakt, von dan, wan wie ons bekjieet haben, bat vondoag met de Oabeit. Wie kjrieen mea Unjastettunk daut Joa, daut ieeschte Stoot wia daut väl drocker. Un dan doatweschen, nu wie noch bie aule Drockigkeiten, sent wie dan noch Radioredna. Soo, ekj weet nich, aus jie jleewen, daut ekj wudd to brucken sennen, om Radio sennen. Soo, ekj sie aum Radio, Medweg Suez, Plautdietschet Radio, 99.1. Un daut es Radio del Campo Boliviano, San José Chiquitos. Un doa sent wie, kjenn jie ons dan horchen äwa Loftwellen, wua jie wellen. Soo, daut jeit äwa Internet. Oba doa well ekj nich too sea von puchen, wäajens daut sie ekj hia opp dit Enj auleen jeworden, wiels dee wellen met beluren von tus, waut see aules aum Radio haben, daut daut schwind mol een bät aufrieten. Ekj weet daut, ons Internet opp Janning es met trubblich. Wie haben, soo aus ekj säd, wie haben aul jereist un wie haben eene gaunz scheene Tiet jehaut un wie haben eene gaunz strome Famielje tus. Un wie freien ons, daut wie kjennen hia sennen met junt. Eemol trigj no daut Thema von waut ekj jesajcht hab, waut ekj wudd metdeelen, waut Gott jedonen haft von ons, daut wie hia vondoag sent. Numma eent es daut eemol een Wunda, daut wie äwahaupt hia kjennen rom sennen. Oba ekj feel emma soo, daut haft ons wiet wieda wajch jebrocht met daut, daut wie sent jehuarsom jewast, de Stemm, waut to ons jerät haft, un daut wie daut, sent daut nich aula nojekomen, oba wie haben de mieeschte Dinja proowt to doonen. Doa wua de Herr ons roopen deed, un daut wie wieda wajch komen deeden, un daut wie kunnen Deenst doonen fa Gott. Ekj hab uk aul waut Menschen mie aunjeroopt, jesajcht, hauden hia bejäajent un haben jesajcht, ekj hab dien Testimony aul jehieet opp YouTube, daut jleew ekj, hab jie veleicht aul ea mol eena. Oba daut es doano emma wada jefroacht, aus ekj daut well metdeelen. Oba daut ieeschte Dinkj, waut ekj een kjlien bät sajen, saul ekj, well ekj een kjlien bät mea sajen. Ekj sie jebuaren hia en Belize un ekj sie en Bolivia tus. Un ekj hieed hia eene gaunz interessaunte Jeschicht. Ekj weet nich, woo väl Tiet ekj hia kaun nenbrinjen, oba ekj feel mie jrod soo een bät dolla noch jesäajent hia von ons Hus en dise Vesaumlunk. Doa deeld eena met, hee kjand mienen Papa, dee haft en Reinfeld jewont un dee haft, jo, wie haben hia en Reinfeld jewont, hia en Shipyard. Un hee haud sikj doa een Briggs Motor kunt kjeepen, gaunz nie, un doa deed hee sikj gaunz prow met. Un daut kjeem mie soo väa, daut haud daut jebrocht, daut wie wieda met de Welt metjegonen, daut mien Voda hia haud Briggs Motors vekoft. Mien Voda wudd daut veleicht nich haben wullt soo haben, oba de Maun, dee haud daut eefach soo utjenutzt. Mie kjeem daut sea bosich väa, waut hee äwalajcht haud. Hee haud emma eene Stekmaschien jehaut, waut hee must emma soo wauschen. Un dan haud hee emma must von 1 bat 100, jleew ekj, talen, daut hee siene Wausch rein kjrieech. Dan haud hee äwalajcht, wan hee wudd dän Briggs Motor, doa somehow irjentwoo bie een Transmission, een Iesa aunmoaken ooda waut emma, dan kunn daut doa aun een Oarm no de Stekmaschien un dan haud hee doa emma soo jestekt. Un wiels de Wausch nich haud wullt soo rajcht rein woaren, wiels daut aules wia soo schmäarich wia, haud hee sikj doa een Banareifengum äwajebungen, dee wia doljeschnallt wia, dee haud goot jerubbelt. Soo, dee haud reine Wausch jekjräajen. Opp eemol haud hee jehaut, met de Wrang unja dren, wia de Wausch dreech rutjekomen, endlich. Oba dit es waut mien Voda hia jeholpen haft en Shipyard, daut dee sent wieda wajch jekomen, daut dee sent toom Licht jekomen. Mien Voda es hia wajchjetrocken un haft junt hia em Stich jeloten un jie haben daut bloos aula selfst utfigren, woo jie wullen wieda wieda wajch komen un trocken no Bolivia. Un hee docht soo, hee wudd doa een frescha Aunfank moaken. Soo, von doa komen wie dan nu trigj. Un doa sie ekj soo dankboa fa, daut ekj kaun trigjkomen kjikjen, waut Shipyard aules jedonen haft met äare Stuckmaschien toom äare Wausch rein moaken. Soo, nu go wie trigj äwa no ons Thema. Woo ekj säd, dee waut daut aul jehieet hauden, oba ekj haud daut een bät enj vetalt von miene Bekjierunk un soo, de mieeschte woaren daut, jleew ekj, jehieet haben. Un ekj säd, daut wia wichtich, daut wie horchen doonen, wan de Herr mie un die roopen deit. Ons woat jeroopt, wie wieren, soo, ekj well mol sajen, daut wie, wie wonen aun de Kolonie un wossen doa opp un fungen een nieet Läwen aun un trocken wajch. Un Gott wees ons daut, daut wie trigj trocken. Oba soo wiet wia wie, jo? Wie trocken trigj aun de Kolonie nenn, von wua wie wieren utjekjläft. Ekj bekjan daut, ekj wia met Jonah toop opp een Schepp oppjekropen un de Fesch brocht mie trigj no daut Launt, von wua ekj wia utjekjläft. Soo feel ekj emma, daut ekj de Stemm horchen deed un daut brocht mie trigj met Famielje toop un no de Städ, wua wie utjekjläft wieren. Un dan haud ekj daut jesajcht, dan trock wie trigj. Un dan wonden wie doa soo 8 Moonat met soo ruhig. Wie wonden doa em Fräd, wiels wie uk musten derch Brooda aul daut Äten kjeepen, daut wie kunnen äwaläwen doa. Wäajens wie nich kunnen biem Stua kjeepen, Brooda wia sea jnädich. Soo dan wonden wie doa frädlich met onse Bekjierunk plietsch. Un de aule Maun docht, wie wudden een Dach oppjäwen, dan wudden wie trigj en de ooltkolonische Jemeent trigj nenkomen. Oba dee wisten nich, dee kjanden ons nich mea, dee wisten nich, wäa wie wieren, un wie hauden daut nich jesajcht. Oba soo es dit passieet dan. 8 Moonat doa wonen gaunz ruhig, han hia kjennen wie noch mol wua met Hafoaren spazieren. Dan passieet een gaunz besondret Dinkj. Daut wia aun een Sindachsmorjes, wie wieren Sindachsowes wajchjefoaren un wäajens wie wajchjefoaren wieren, haud daut sea jeräajent, wia daut foadich sea blattich. Sindachsmorjes, dan luad wie bie de Kjoakj, luad wie aula wada no de Kjoakj jefoaren, daut dee daut nich sullen seenen, daut wie daut foadich wudden reinwauschen, daut wie Sindachsmorjes schaufen deeden un enne Städ no de Kjoakj foaren, dan wudden wie daut foadich reinwauschen. Daut, waut deed wie dan? De Kjinja säden: "Papa, du kaust daut foadich no de Tank fieren toom reinwauschen." Dankscheen. Du kaust daut foadich no de Tank fieren toom reinwauschen. Un see wudden no de Kjikjel oppaussen. Wie hauden kjliene Kjikjel jekjräajen. Soo, dan bekjt ekj daut foadich soo rut. Un ekj bekj gaunz sacht. Dan dreid ekj soo rom doa han. Dit wia de Boom, hia wia de Tank, hia wia daut Hus. Un ekj bekj rut un ekj fua gaunz sacht. Dan säd de Stemm to mie: "Wuarom wenkjst nich hia han, daut es die doch rajcht too, daut es väl noda." Un ekj horcht de Stemm, un enne Städ ekj rom aun disen Boom soo romfoaren hia han, fua ekj rajcht too hia no de Tank. Wäajens ekj trigj wenjen deed, dan späad ekj daut daut foadich daut moved een bät. Dan docht ekj soo: "Waut, licht doa ne Teel, ooda een bät Holt?" Nä, dee deed nuscht. Doa wia nuscht jewast. Daut foadich haud uk irjent nuscht, daut wia gaunz too, kunn nuscht nich hieren von buten. Na, mau foadich lang wieda foaren, dan beobacht ekj aul, aus daut äwa daut Hinjaraut, daut daut Hinjaraut uk wudd äwatrafen, ooda aus ekj wudd besied foaren, dan deed daut uk een kjlien bät soo. Wäajens ekj dan ieescht bat doa ieescht äwa wia, dan schräajen de Kjinja jewaultich sea loos: "Papa, du hast Willi unjajefoaren." Dee wia 2 Joa un 4 Moonat. Waut jleew jie? Waut passieed? Wie wieren doa auleen enne Kolonie von woo väl dusent Menschen wieren doa rom ons, dee wieren aula jäajen ons un wie läwden doa. Ieescht daut oajchste Dinkj von de Kolonie, soo aus jie väle daut beläft worden han, em Utschluss. Wie wieren loosjemoakt von de Jemeent. Dan doa een kjliena Jung unjafoaren, doa nu doot. Waut wia daut fa eene Rutfodrunk fa ons? Waut mie aules derch dän Kopp dreid, kaun ekj junt nich vetalen, wäajens daut dreid nich 100 Kilomeeta de Stund, 1000 Kilomeeta de Stund dreid daut derch dän Kopp. Eemol jinkj äwa miene Fru, waut dee säden, daut ekj mien Baby haud unjajefoaren. Daut tweede, waut woaren de Kjinja sajen, daut de Brooda es unjajefoaren worden. Weet jie waut? Un dan kjemt daut opp, un waut woat de Kjoakj sajen, waut woaren de Menschen sajen, waut woat et sennen, waut woaren miene Elren sajen, waut woat et sennen, waut dan? Un dan, weetst du waut, bloos aules toojlikj dreit derch dän Kopp. Wie vesochten rut to foaren no Schwind, nom Dokta, oba wie wieren dan, hee wia jestorwen, wie kjeemen trigj. Soo, wiels wie trigj kjeemen, dan wieren aul Menschen bie ons aum Hoff, un daut wia krakjt em Darp, wia de Kjoakj besied ons, de Ooknische Kjoakj, poa Nobasch tweschen, dee wieren doa. Dee hauden daut bie de Kjoakj jehieet, daut doa een Jeschrakj wia jewast bie Pater Baumans, un wiels wie rut foaren, musten wie bie de Kjoakj foaren, un soo schrakjlich fuaren Pater Baumans kjeenmol. Un doa wia waut jeworden. Soo, wiels wie dan ieescht trigj kjeemen bie Tus, dan wia daut soo stell. Dan kjeemen Menschen bie ons aum Hoff toom seenen waut doa wia, kjeemen äa Jeschwista, miene Jeschwista, un daut gaunze Darp Menschen kjeemen aula doa han. Dan säden see soo stell: "Soo, Pater, nu es daut to seenen. Wie haben die vesocht to strofen, un du folchst ons nich no, nu helt Gott die em Strof. Dit es diene Strof, waut du kjrichst, wan du deist." Un weetst du, ekj haud daut veleicht latst nich aula metjedeelt. Gott haud een jratra Plon met ons un hee wull noch mea Dinja beschekjen. Hee haud ons aul wiet reed jemoakt met daut, daut wie ut de Kolonie ruttrakjen deeden, daut wie ieescht kamen Chihuahua deeden un dan no Australia. Un doa worden wie ons eenich, derch Jebäda, derch Dinja, daut hab ekj junt nich aula vetalt, daut hab ekj jewesse Menschen vetalt, waut doa passieren deed, daut wie de Auntwuat kjrieejen, daut wie trigj no Hus wieren. Trigj doa han sullen, doa wua wie han jehieeden, daut wie, wua wie wajchjetrocken wieren. Eemol derch de Stemm, de Herr säd, soo steit: "Wuarom west du doa wonen, doa wua aules Dach es?" Soo, wie hauden jenuach Auntwuaten, daut wie trigj no Hus sullen, oba doa passieeden schwoare Dinja. Nu well ekj bloos sajen, dit es waut ekj dan nu kjrieech. Un daut passieed Klock 8 zemorjes, wua ekj emma unjafoaren deed, Klock 9, dan wia wie wada trigj, met de gaunze Grupp Menschen wieren doa aum Hoff. Un dan fungen dee sikj aun to strieden met ons, daut see daut Bejrafnis wullen han. Un ekj säd, daut schauft nich, daut jie daut Bejrafnis kjennen han. See säden, daut schauft nich, daut jie kjennen Bejrafnis han, jie sent loosjemoakt von de Jemeent, woo woat de kjliena Jung em Himmel nenn kjennen, soo steit, wan jie een Bejrafnis fieren wellen. Ekj woa daut sea kort vetalen, daut deed von Klock 9 bat Klock 2, bat wie oppjehieet hauden, doa äwa to teemren. Daut Volkj wull nich veloten. Soo, un wie wieren doa auleen, aus Bill un Martha Kjelasch, dee wieren doa dan uk met ons doa, un dee wieren dan buten, un dee hauden doa dan met Menschen to kjamfen. Ekj un miene Fru wieren bennen. Un dan jinkj daut doa om to veauntwuaten un seenen, woo kjenn wie de Menschen daut dietlich moaken, daut daut onmäajlich es, daut wie kjennen junt daut Bejrafnis äwajäwen. Un daut es onmäajlich, daut wie woaren trigjkomen. See säden, Numma eent, dit es een Bewies, daut du trigjkomen saust. Un ekj säd, doa es nich een Wajch trigj. See kjennen mie nich vestonen. Wie bleewen wieda, soo steit, un see wullen sinjen fa daut kjliene Kjint. Un daut wundad mie, wuarom see wullen sinjen fa daut kjliene Kjint. Ekj säd, ekj kaun junt irjentwoo nich gaunz vestonen. Ekj säd, wan onse Junges de Wajch gonen, dee mucht jie läwendich unja derch dän Bowen derchholen, soo wudd ekj sajen, äwa onse Kjinja, dee woat opp ons gonen doonen. Dee lot jie nich äten biem Stua. Dee kaun nich no de School gonen. Nu es dis kjliena Jung jestorwen, nu well jie sinjen fa dän. Ekj säd, ekj kaun nich sinjen. Ekj säd, ekj fruach, well jie mol sinjen fa de läwendje Menschen, well jie dee mol aunfangen to leewen, dee waut läwen doonen? Wudd daut opp eemol schaufen, daut jie daut mol wudden doonen? Ekj säd, nu, wiels dis kjliena Jung jestorwen es, nu well jie dän ieren, oba ons sent jie soo frakj aus et jeit. Ekj säd, kjenn jie seenen, waut jie doonen? Oba du weetst, woo wie daut han. Jo, ekj säd, äwarasch. Daut wia aula äwa Kopp. Un dan kjeem daut wieda. Dan fruach ekj an opp eemol, kaun ekj eene Froag, kaun ekj eene Froag aun junt? Wua jleew jie es de kjliene Seel von dän Jung? Es dee em Himmel? Es dee enne Hal? Wua woat de Seel sennen? Dan wia de Stow gaunz stell. Äwaläden see een Stootje. Opp eemol säd doa eena, na, soo aus wie jelieet sent, dan woat hee em Himmel sennen. Säd, un ekj jleew daut uk. Un ekj säd, nu hab ekj eene Froag, wuarom stried jie junt hia dan nu noch met dän Kjarpa? Ekj säd, woo sent jie soo derchenaunda? Wuarom stried jie met disen kjlienen Kjarpa? Ekj must soo drieejen von to räden, aus wan daut nich mol mien Kjint wia un soo daut kjeen Senn haud. Ekj säd, dee Licht doa unja dän Boom opp de Benkj haft je äwahaupt kjeen Senn. Daut es een ladja Kjarpa, dee es reed om unja de Ieed schedden, krakjt es dit nu Licht, dee darf nich mol em Soakj nenn. Dee es reed om unja schedden. Wäajen waut? Ekj säd, de Seel, säd jie, dee wia em Himmel. Wuarom well jie dan nu noch sinjen? Ekj säd, kjenn jie sinjen fa ons? Daut wia nich emma nich doa. Soo, wie bleewen wieda soo opp een Strieden ons un Dinja derchtokjrieen, daut wie ons wudden lieren vestonen, wie vestunden ons bloos nich. Un dan kjeem daut soo, daut see wullen opp eemol wada, wieren see bat doa, see wullen sinjen, un daut deed emma nich, un daut deed emma nich, un daut deed emma nich. Dan fruach ekj opp eemol, aus see daut Bejrafnis wullen, jo, see wullen daut. Okay, wan jie daut wellen, jie kjennen daut han, oba kjenn wie dan bie daut Soakj setten? Na, daut weetst du goot, woo wie daut han. Soo, ekj säd, dan schauft daut wada nich. Un ekj säd, nu sie ekj bie een Thema jekomen, waut ekj junt well sajen, daut doa kjeen Wajch trigj es. Un ekj säd, de Tol es soo deep von ons no junt, doa es nich een Wajch trigj. Ekj weet nich, aus jie bekaunt sent met soone Dinja, waut die aules derch dän Kopp jeit, ooda waut die wudd sennen derch dän Kopp jegonen, veleicht wan du nich ea wieescht bie nieet Läwen jewast. Waut jleefst du, dochten dee Menschen, waut docht miene Mame, wia passieet met mie, wan ekj säd, daut daut onmäajlich wia, trigj to komen? Waut jleew jie, wudden dee denkjen? Doa wia gaunz bestemt eene Gotteslastarunk jeworden, ooda ekj haud mie veleicht noch eemol taufen loten. Un doa wia waut passieet, waut doa kjeene Mäajlichkjeit trigj wia. Daut es waut de Jeist to mie säd, waut de Menschen denkjen deeden. Wäajen waut? Daut wudd ekj veleicht uk ea soo jedocht han. Oba dee wisten nich, von waut ekj räd. Dee wisten nich, wäa wie wieren. Dan säd ekj, daut schauft nich, wie woaren nich trigjkomen. Dan wees ekj dit aun de gaunze Stow aun. Ekj säd, dise Mana, waut hia bennen sent, dee kjan ekj. Ekj weet krakjt von wua dee komen un ekj weet krakjt waut fa Läwen dee fieren. Un ekj säd, ekj sie met dee toop oppjewossen. Un ekj weet, waut dee schaufen. Un ekj säd, daut es onmäajlich, wie kjennen nich trigjkomen. Wuarom kaust du nich trigjkomen? Doa passieed daut, wua de aundre es jäwen deeden, dan foot ekj mie soo dit aun de Brost, dan säd ekj, ekj hab Jesus em Hoat, ekj sie Jesus sien Nofolja un ekj sie dän sien Kjint. De Mana, dee dreiden sikj daut Jesecht rauf un dee schämden sikj sea, waut Peter Baumann doa nu vebieet haud. Dan foot ekj miene Fru aun, see stunt besied mie, foot ekj äa soo aun, dan säd ekj, Anna es bekjieet, see es vom Nieen jebuaren, see haft uk Jesus em Hoat, wie sent beides Jesus Nofolja. Dan bullad de Stow gaunz betta loos. Doa sent wie nu uk reed om foaren. Un nu kjenn wie hieren, waut daut fa Menschen sent. Un dan woat ons vedaumt. Ekj meen, soo sea aus see kjennen. Dan wia daut schwierich. Oba weet jie waut? Daut wia noch nich daut Enj von daut. Doa passieeden noch aulahaunt Dinja mea. Un soo jinkj de Jeschicht dan wieda. Oba waut ekj sajen well met dit, doa endad daut gaunze Pak von doa, wua wie dit dan eemol jeopenboat hauden, dan hauden dee nich mea Hoaten soo jäajen ons to räden, wäajens see sikj eemol hauden utjeschat. Ekj kunn seenen, de Heilje Jeist kjeem äwa dise gaunze, daut kjeem doa enne Stow nenn, ekj kjrieech Siech äwa dit. Dan säden see, dan woa wie nu rutgonen sinjen, un dan woa wie veloten. Dan stunt mien Foatich doa besied dän Dooden unja een Boom, un dan kjeemen see trigj nenn un säden, wurscht du wellen soo goot sennen un fieren daut Foatich vom Boom väa, wie kjennen dit nich sinjen, wan daut Foatich doa unja een Boom es. Ekj säd, kjeen Problem. De Schlätel es doa bennen. Bakj daut Foatich doa vom Boom väa, wan jie wellen, wan jie daut nich wellen. Ekj säd, fa mie es doa kjeen Trubbel. Ekj säd, dan woa wie daut doa bestonen loten. Hauden see doa eenen utjeschloten un mank de gaunze Grupp jefungen, dee wia doa noch. Dan neemen see dän aun un bakjen see daut Foatich doa vom Boom väa. Dan deeden see sinjen. Dan sungen see fa daut kjliene Jungkje, fa ons äwahaupt nich. Dan fuaren see no Hus. Dit es sea kort vetalt. Oba waut jleew jie passieed dan von doa wieda enne Kolonie? Ekj wia een gaunz aundra Mensch. Un ekj kunn daut utläwen, waut ekj wia, oba doatoo haud ekj daut nich kunt. Wiels ekj haud daut nich wieda jesajcht, de Heilje Jeist kunn nich enstonen fa mie. De Heilje Jeist, dee stunt von doa wieda, stunt dee en fa mie. Waut daut aundre Dinkj, daut sea kloare Tieekjen, waut doa wia, daut wia dit. Dan fua ekj ut de Kolonie rut, daut wia doa een Cider-Stua sennen, Bia-Stua, waut de Mennoniten emma wudden fa aule Drinkj kjeepen. Ekj fua to Oabeit, un doa wull ekj uk noch een Cider waut Kuaken metnämen. Ekj jinkj en daut Stua nenn, daut wia een poa Wäakj lota. Nu wieren vea Mana bennen. Dee worden mie nich fuaz krakjt opp dän Moment aun, daut ekj doa nenn kjeem. Dan stunt ekj hinja dee. Opp eemol sach eena daut un dan säd hee doa: "Hey, Pater Baumann es doa, Pater Baumann es doa, Pater Baumann es doa." Oh, okay, nu wia Pater Baumann doabie. Dan jinjen see en Stich, jinjen see en Stich. No, ekj säd: "Junges, kjeept." Un dan, ekj saj: "Nich soo bosich, doawäajen, ekj well an respakjten." Dee jinjen bloos en Stich un säden bloos: "No, kjeep, wan du west, dale." See jinjen bloos wieda en Stich. Na, ekj säd: "Wan jie," dan jinkj ekj no, koft ekj. Ekj mient, ekj jekoft haud, dreid ekj mie om, wia nuscht bennen. Weetst du waut? Dit es waut de Heilje Jeist deit. Wan ekj un du bekjanen doonen, wäa wie sent, un daut läwen doonen, waut wie sent, daut doo wie sea väl mol. Wie proowen daut foaken wada rajcht to hoolen, oba irjentwua kom ekj un du ver dän Dach. Un waut ekj well sajen met dise Sach, daut Zeichnis waut ekj jäw, dise gaunze Jeschicht, es mien Ziel emma, daut no väaren to brinjen, rut to brinjen, bekjan du, waut du best. Wan du Jesus aunjenomen hast, saj daut wieda. Saj dän Noba wieda, saj dän aundren Christ daut, daut dee kaun bäden fa die. Saj dän aundren Mensch daut, daut dee daut weeten deit, daut du een Kjint Gottes best, daut de Heilje Jeist kaun enstonen fa die. Von doa aun kjrie wie Siech, un dan von doa en een Joa wieda, dan fungen wie met de School aun. Dan haud wie, wie hauden uk krakjt jeplont, wie wullen de School aunfangen, wie hauden een kjlien bät jeräd, dan passieed daut eejentlich, dan schoof wie daut een Joa opp, un dan fungen wie enne School aun. Wie fruagen fa vea Kjinja, onse Kjinja wullen wie doa krakjt enne School oppstalen, un dee, wan sikj de School dan ieescht foadich haud, toopjestalt haud, wie deeden dee enschriewen, aules legal moaken, ea wie de School aunfangen deeden, dan fung de School en 2013 aun met 14 Kjinja. Wie kjennen sajen, wuarom. Woo es dit passieet? Normal haben wie daut soo, daut een Nobejrafnis woat passieren, un daut wie daut moaken en de Kolonie, wua wie soo oppjewossen sent, wan bie Jemeent wia jestorwen, dän näakjsten Dach haben wie Nobejrafnis, zemorjes. Ekj jleew, wie sent väle met dee bekaunt, nich soo? Un dis kjliena Jung, dee haud een Joa Nobejrafnis. Oba de oole Kjinja hilden Nobejrafnis un wie hauden nich. Wie hauden daut nich soo jehaut. Wie hauden daut fa disen kjlienen Jung nich Nobejrafnis jehoolen. Daut deeden de oole Kjinja dan noch dan, doa enne Jemeent, wua daut doa dan wia. Wäajen waut? Doa wieren väle Frind jekomen toom Bejrafnis. Äare Jeschwista, miene Jeschwista un waut von dise Sort, dee wieren soo sea nieschierich. Un Frind, aulahaunt wieren, dee musten aula to Dornach un to Nuakjoakj, lota daut. Un dan säden see, wan ekj emol mott to Nuakjoakj un Dornach foaren, foa ekj no Pater Baumann siene Kjoakj. Gott haud sienen Wajch met dit, daut jinkj nich opptohoolen. Waut wia passieet, daut aundre Dinkj? Eene Fru bekjieed sikj doa opp de Bejrafnis un de Famielje wia, un dee bekjieeden sikj aula. Soo, daut wia nich een Enj doavon. Gott haud disen Wajch. Waut ekj sajen well met dit, ekj kom lang nich met miene Jeschicht derch, oba daut es goot. Ekj well junt hia nich enschlopen moaken. Dietrich well siene Jeschicht hia uk noch vetalen. Waut ekj sajen well met dit, ekj feel emma, waut hia passieren deed, daut wie dit, daut ekj daut nich wieda sajen deed, must Gott mien kjliena Jung brucken doatoo, daut ekj miene Jeschwista, äare Jeschwista un mien gaunzet Darp, wua ekj wia oppjewossen, toojlikj daut Evangelium metprädjen un sajen, daut ekj een Kjint Gottes wia. Soo, ekj well die Moot moaken, wan du hast hanjejäft fa Jesus Christus, saj daut wieda. Hool daut nich fa die. Un halp to schekj, wua emma daut es. Un wan du hast een Roop jefeelt, well ekj die sea Moot toospräakjen. Ekj saj daut, finj daut hia soo interessaunt. Daut feelt sikj soo sea tus hia. Daut kaun ekj junt nich vetalen, woo ekj mie hia feelen doo, woo ekj mie jesäajent feelen, ekj, miene Fru feelen ons hia sea jesäajent. Un ekj haud daut een kjlien bät soo behorcht, daut haft de latste 4 Joa hia sea jewossen. Daut es ne Uasoak fa. Jesus kjemt boolt trigj. Woa wie daut gonen wieda sajen. Un wan du een Roop hast jekjräajen, een Deenst to doonen fa dise Vesaumlunk hia, bliew nich trigj. Veleicht haft de Stemm to die uk aul waut jesajcht. Wuarom west du doa wonen, doa wua aules Dach es? Soone Froag kjrieech ekj. Ekj sull trigj doa han gonen, von wua ekj wia utjekjläft. Ekj weet nich, waut de Stemm to die aul jesajcht haft, waut du aul jehieet hast, waut du saust doonen fa dise Vesaumlunk, ooda fa jane Vesaumlunk, ooda fa dän Frint un soo wieda. Ekj well Moot moaken, wan wie soone Jeschichten aus dit hieren, dee passieren fa eene Uasoak, daut wie daut kjennen wieda sajen un eenen aundren Moot toospräakjen. Ekj sie hia, ekj mucht junt vom Hoaten Moot toospräakjen un hoolt nich trigj, schämt junt nich. Lot junt daut soo gonen, soo aus Paulus sajcht: "Ekj schäm mie nich met daut Evangelium, ekj go wieda wajch. Aules waut doa passieet es, waut hinja mie es, daut lot ekj doch, ekj rakj mie nu no väaren un go wieda wajch." Daut es ons Wunsch un Jebäd fa junt hia, wua emma jie sent, daut Gott daut woat kjennen doonen, waut hee met junt well. Wan du die nich brucken latst, dan woat hee sikj eenen aundren sieekjen, daut hee woat daut wieda wajch brinjen. Oba die kaun daut veleicht sea leet woaren. Die kaun daut veleicht sea schwoa woaren, wan du nich woascht dän Deenst doonen, waut Gott to die reed jemoakt haft. Du best eene besondre Persoon. Gott haft jeplont met die waut to beschekjen hia opp Ieed. Du best nich jekomen fa Domheit opp dise Ieed. Du best fa eene Uasoak hia vondoag soo, un du best morjen fa eene Uasoak, wan du noch läwen deist. Dankscheen fa tohorchen, mucht Gott junt rikjlich säajnen. Dankscheen, Piet. Lot ons oppstonen toom Jebäd. Ons Herr Jesus, wie danken die fa de Wunda, waut du aun Menschen deist. Wie danken fa Piet sien Zeichnis, waut du doa jedonen hast. Ekj dank fa daut Zeichnis, waut de Menschen hia haben. Wie loten die aun, komm du un lia du ons. Amen. Un daut es uk mien Thema, de derchdringende Gloowen. Gloowen, waut doa derchfoat. Wan wie kjikjen, de derchdringende Gloowen es, toom Biespel de Jung, waut doa opp dän Boajch oppjeit. Dee vesieekjt to komen un dee mott nich oppjäwen. En ons Läwen, dan sent wie eensmol en Jefoa opptojäwen. Un de Bibel lieet ons von een derchdringenden Gloowen. Waut es de Grunt fa dän Gloowen? Opp waut fa Grunt steit mien Gloowen, waut fa Grunt steit dien Gloowen? Aus ekj oppwoss, dan wia mien Gloowen aun miene Elren, waut dee säden un waut de Jemeent säd. Daut mott waut doa komen, wua mien Gloowen een Grunt haft. Haft dien Gloowen een Grunt? Waut meenst du met een Grunt? En de Bibelschool muak onse, de Studenten eene Oabeit doonen, eene Wäakj. See schriewen mol dol aul de Dinja, waut du deist, un dan schriefst Auntwuat, wuarom deist du, waut du deist. Dan fruach ekj soone Froag: "Wuarom doo ekj danken fa Äten?" Dan wist miene Elren, wuarom daut haft. Es daut dien Grunt? Meenst du, woat see, no, wie danken, wie wellen Gott woaren. Ekj dank Gott, lot ons äten. Opp waut fa Grunt steit ons Gloowen? Wie finjen daut en de Schreft hia sea kloa, daut 2. Timotäus 3, aule Schreft von Gott enjejäft es von Uasoak, daut es fa ons Gloowen to stoakjen. En Varsch 16 sajcht et: "Es wieetvoll, aule Schreft von Gott enjejäft, es wieetvoll, ons to belieren, ons to beoabeiden, ons trajcht to wiesen un ons unjarechten, woo rajcht to läwen." Daut Wuat Gottes es de Grunt un saul de Grunt sennen fa ons Läwen. Daut es doa, daut wie ons kjennen enstalen loten, daut wie ons derchfinjen, woo wie to läwen haben. Daut es wieetvoll to belieren. Daut Wuat Gottes deit ons belieren, wie wie wellich sent to lieren. Eensmol sent wie met Hoat toom lieren. Daut es om ons to beoabeiden. Wie doonen eensmol Menschen beoabeiden. Un some von junt, waut bekaunt sent von mie, waut jie jewast haben, mie vetalt, woo see Menschen doa vesieekjen to beoabeiden. Wan see Menschen Stunden un Stunden opp dän romschlonen, daut es nich beoabeiden. Daut es dän kwälen. Menschen belieren, aus de Mensch daut dietlich moaken. Kaust du daut vestonen? Stoop fa Stoop. Dän daut dietlich moaken, waut Gott sien Wuat lieet, ut Leew. Dan kjenn wie belieet woaren vom Wuat Gottes. Dan kaun daut Wuat Gottes ons beoabeiden. Om daut wie daut woaren, waut wie woaren sellen. Ons trajcht to wiesen. Wie aunfangen met de Enstalunk, du darfst mie nich sajen, waut ekj saul doonen. Ekj weet selfst. Wie brucken ons unjarenaunda. Ekj bruck die un du bruckst mie. Wie brucken ons unjarenaunda. Wie sent eensmol waut, daut ekj saj, kjikj, dit es nich sea fein. Mien Schwiegervoda, Dee wia uk eena, waut doa lud wia met sienen Gloowen ooda waut. Oba dee deed välmols aum saunften Wajch. Näakjstet Mol kjeem hee mie un säd: "Dietrich, aus Prädja, sust du dit, sust du daut nich, sust du dit doonen. Dan woaren de Menschen daut bäta vedroagen kjennen, waut de Menschen doamet aunnämen." Wie brucken ons enaunda, om ons trajcht to wiesen. Un daut Wuat Gottes ons trajcht wiesen. Un ons to unjarechten, woo rajcht to läwen. Dit, woo rajcht to läwen, es eene Verwirrung mank ons Dietsche. Waut es rajcht? Ieescht emol wist wie krakjt, waut rajcht wia. De Menschen buten de Kolonie sent Weltmenschen, met dee haben wie nuscht to doonen. Wie sent rajcht, wie sent bäta aus aundre. Dan vesocht wie een bät soo to läwen, aus wie en aundre doonen. Soo lang aus sikj waut buten jeweenlich deed, dan wia wie okay. Oba dit kjemt bat ons Hoat, woo läw wie un woo sent wie. Varsch 17 sajcht, soo daut een Gottesmensch. Best du een Gottesmensch? Wan du Jesus Christus aunnemst, dan best du een Gottesmensch. Soo daut een Gottesmensch emstaund es, en goode Woakjen jeschekjt to sennen. Een Gottesmensch mott jeschekjt sennen aun Gott sien Wuat. Dee mott jeschekjt sennen aun woo hee daut aunwenden deit, woo hee daut läwen deit. Dit es waut Paulus noch han well, hee well, du un ekj, wie sellen aus Gottesmensch jeschekjt sennen. Aus miene Fru un ekj mol no Bolivia fuaren, dan haud wie twee junge Mäakjes, de jinjste wia 7 Moonat. Un fruagen de Menschen: "Waut well jie met dee Kjinja mank dee Eejeseffa en Bolivia?" Wie feelden een Roop, wie fuaren doa han. Un mie wia daut sea schwoa wajchfoaren von tus, wiels ekj haud tus twee Breeda enne Kjoakj. Wie wudden jiedet Mol toop bäden, wan wie no de Kjoakj kjeemen, fa Menschen bäden un toop bäden. Un ekj docht soo: "Wua woa ekj doa soon Mensch finjen? Ekj feel mie auleen." Aus ekj bie Pailón wia, bie Chorobi wia, dan wort ekj en, de Breeda en de Kjoakj, en de spaunsche Kjoakj, dee hauden krakjt soon Hoat aus wie doa hauden. Dee kjanden Jesus un daut wia soo leeftolich. Un ekj feeld mie soo tus met an. Daut es waut Gottes Menschen no sieekjen sellen. Daut wie jerajcht läwen, daut wie soo sent aus wie sennen sellen. Doa sent väle Menschen, dee jäwen nich väl mea Rum aun daut Christentum. Dee läwen soo aus see wellen. Dee doonen waut äa Fleesch jankat. Oba doa sent emma Menschen, dee beobachten die. Menschen beobachten mie. Maunchmol, wan wie reisen, wie haben met de Famielje toop jebät, ver däm Äten, dan komen see un sajen: "Dankscheen." Eensmol, wan ekj rut go, woa ekj betolen, dan es daut betolt. Menschen seenen daut, woo wie läwen. Dee seenen onse Enstalunk. Daut wie aun de Woakjen jeschekjt sent. Woo vehool ekj mie aun mienen Gloowen? Du best met miene Lia, mien Benämen, mien Sträwen, mien Gloowen, miene Jeduld un miene Leew, met miene Bestendichkjeit, du best doamet bekaunt. Soo Menschen beobachten die, un väle haben mie aul 75 Joa beobacht. Dee weeten, woo ekj läw, dee weeten, wäa ekj sie. Dee weeten uk, woo ekj Fäla moaken doo. Dee weeten uk, waut ekj met dän Fäla doo. Un soo, Gott, Menschen beobachten ons. Daut du best bekaunt met miene Lia, daut sajcht hee to Timotäus. Du best bekaunt met miene Lia. Daut es doch fa eene Uasoak, daut du bekaunt best. Du best bekaunt met mien Benämen, woo ekj mie benämen doo met Menschen. Hee wort en eene Staut, de Staut rutjeholpen, doa schluagen see am doot un leeten am doa lijen. See dochten, see hauden am dootjestalt. Menschen beobachten, woo benemt dis Paulus sikj, wan hee unja Sucht es. Hee stunt opp, jinkj wada trigj en de Staut nenn. Ekj denkj soo, ekj wudd von de Staut wajchjerant sennen. Oba hee jinkj doa nenn. Daut wia sien Benämen. Daut wia sien Gloowen. Un miene Jeduld. Paulus haud Jeduld. Un daut es waut em Gloowen rutkomen deed. Miene Leew. Miene Bestendichkjeit. Soo Paulus läwd daut ut un hee spornt Timotäus aun, hee spornt ons aun, woo wie ons vehoolen sellen aun onsen Gloowen. De näakjste es mien Vehoolen aum Gloowen, von Varsch 11. Un de Lieden, dee mie toojesat worden, bekaunt, un wan es, du best met bekaunt, Un wan ekj en Antiochien, Ikonien un Lystra uthoolen must, weetst du, un ut aul daut rad de Herr mie rut. Woo rad de Herr am rut? Eensje met Striepen em Jesecht, met Wunden, oba hee rad am doa rut. Ekj well ons derch disen Aufschnett Moot moaken, woo wie onsen Gloowen läwen. Nich dän bloos bekjanen, woo wie dän läwen. Daut es een Prädja, dee daut, waut ekj säd, wie sellen sorjen. Want bloos nich aundasch dan brukt noch wada. Waut meent, wie sellen ons daut utläwen, woo wie ons vehoolen doonen. Doa wia een Foreman en Ontario, dee fua siene Gurkjen wajch un haud huach oppjedroht opp dän Truck. Kjeem hee biem Grading Station opp dän Hoff, dan wia een Loch, dan stuck see, dan kjeem de gaunze Räd rauf, Hampers raufjerutscht. Doa besied stunt eena un dan säd hee: "Dee Jung woat rutkomen un fläakjen, de Foara." Dee kjeem rut un lacht. Neem de Hampers, stoppt dee trigj nenn, stoppt dän Truck nopp. Un dee Mensch: "Woo jeit daut?" Dee fläakjt je goanich. Daut schauft nich. Nu, wan du bloos mol nodenkjst, daut Wuat woat vebätat sennen, wan hee jefläakjt haud. Nuscht. Hee wia bloos aun Schulja jemoakt. Nu well ekj een kjlien bät stell hoolen. Woo vehool wie ons toom Gloowen? Waut hia rutkjeem ut disen Foara, wia waut en am bennen wia. Daut es mau Gurkjen, dee kaun ekj opploden. Doa bruck ekj nich stell sennen. Haud uk mol stell sennen. Hee wia schaftich. Soo, waut en ons es, daut kjemt rut. Wan de Gloowen en ons es, dan kjemt de Gloowen rut. Un daut es waut Paulus hia well kloa moaken. De Froag well met die metjäwen, woo vehool wie ons en onsen Gloowen? Varsch 12: Un aul dee, dee dän fausten Wellen haben, aus Christen fromm to läwen, motten met Vefoljunk räakjnen. Daut Wuat fromm es ons sea bekaunt. Wie haben bloos eene orrajchte Beschriewunk von fromm sennen. Fromm sennen, denkj wie, felt daut met Prost aunjetrocken, sea aunjetrocken. Un veschiedne Dinja. Met feine Koa foaren, oolet Hus haben, dan denkj wie, dee sent fromm. Väle sent väl onfromma met soon Denkjen, aus dee waut doa bätre Hiesa haben. Soo haft nich doamet, woo een Hus, daut wiest, waut ekj denkjen doo, oba waut passieet, wan ekj werkjlich jleew un ekj läw daut ut? Daut es eene Frintlichkjeit to Menschen. Moakt kjeen Unjascheet, woo Menschen daut es. Daut es frintlich to Menschen, dee leeft Menschen, dee halpt Menschen. Daut es waut Paulus to Timotäus jesajcht haft, waut wie doonen sellen. Nu, du sajchst veleicht, waut pausst dit bie met de ieeschte twee Themas, de Jemeent buen? Dit es de Jemeent, wan wie en eene Jemeent sent, woo wie ons vehoolen sellen, woo wie ons aunstalen sellen, no waut wie sträwen sellen. Vefoljunk, hee sajcht, jo, met Vefoljunk räakjnen, wie jleichen nich Vefoljunk. Ekj jleich nich Vefoljunk. Oba hee sajcht, daut woat passieren. Oba met de Gottloose un de veleidende Menschen woat daut je lenja, je schlemma. Dee veleiden un woaren veleit. Nu sajcht hee, waut passieet met dee, waut nich jleewen? Daut woat emma schlemma met dee. Je lenja dee läwen, je lenja dee veachten, je schlemma woat et. Dee veleiden aundre un see selfst woaren veleit. Du oba bliew bie daut, waut du jelieet hast. Oh, daut Varsch haben wie aula, nich? Du oba bliew bie daut, waut du jelieet hast. Dan sajcht hee wieda: Un die aunvetrut es, waut du jelieet hast, waut die aunvetrut es, wiels du weetst, von wäm du jelieet hast. Dit sajcht Paulus to Timotäus. De Unjarecht, waut hee hia jäwen deed en disem Kapitel, dee haft uk to Timotäus, dee haft uk fa ons vondoag. Oba hee deed dän unjarechten, woo hee sikj vehoolen saul. Doa sell wie bie bliewen. Nich bie ons domme